Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlaymız. Bu, Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Hoş keldiñiz, Riza ağa, selâm aleyküm. Alla razı olsun. Aleyküm selâm. Riza ağa, biz bu afta 2022 senesiniñ neticelerini muzakere eter ekende, elbette ki, siznen de biraz dertleşmege, laf etmege istedik. Asıl da 2022 senesinde siz şahsen özüñiz içün nasıl derslerni çıqardıñız? 2022 senesi siziñ içün nasıl bir mananı taşıy? Ebet, o 22 sene de, keçken seneler de ep ümütnen yaşadıq, bekledik, neyse bu işğallarnı Ukrainadan çıqarmağa çare olur dedik, amma yazıq ki, onı o becerilmedi. Amma da böyle baqsañ, 22-nci sene Öyle bir azırlıqlar, öyle bir işler başlandı, öyle bir quvet, küçler iştirak etip başlandı, ondan sebep endi ümüt etemiz, Rusiyanı mutlaqa Ukrainadan, Qırımdan çıqaracaqları, o endi belli oldı. Bütün dünya qoşuldı, bütün dünya beraberliknen çalışalar Rusiyağa qarşı. Ebet, biz bazıda bir sayamız, tezce olsa eken dep, amma böyle terenden de tüşünip baqsañ, bu balaban ükümetni, bu terroristni birden yıqmağa saqınalar, çeşit özlerine bir tüşünceleri bardır. Biri saqına, tez onı yıqıp başlasalar, o yader silâhnı qullanacaq. Biri tüşüne, daa ekonomik tarafın, gaz, neft, o yaq, bu yaq şeylerin alıp, daa onıñ içün Rusiyanen qavğa bek etmeyik dep tüşüneler. Ana o bütün tüşünceler dünyanı az bir şey tezleştirmeyler dep tüşünem. Amma da episi mına yıl bitti, endi demek mümkün, bütün dünya beraberliknen qarar çıqardılar, Rusiye nı toqtatmaq kerek. Rusiyanı çoqsuları da tüşüneler, Rusiya dağılmaq kerek, çünki onı tek toqtatsalar bile, o yana bir çıqarsalar bile Ukrainadan, o yana azırlıqlar yapacaqtır, yana da tüşünecektir böyle bir terror adımlar yapmağa, tek Ukrainağa qarşı degil, başqa Avropa ükümetlerine, Aziya ükümetlerine, o tınmacaq bir ükümettir. O bir çuma kibi bir hastalıqtır. Eger onı vaqtına toqtatıp, A o hastalıqnı yaqıp toqtatmasañ, onı keregi qadar vaktsinalar yapmasañ, onı toqtatıp olmaz. Bir añlaşılma oldı, yıl bitken soñ, dünya oña azır. Na ağırlıq olsa bile. Ebet, yazıq, Biñlernen, on biñlernen adamlar Ukraina taraftan ğayıp olalar. Yüzlernen adamlar, yüzlerden ziyade adam Qırımda bizim halqımız hapishanelerde qapatıldı. Yüzlernen bizim yaşlarımız mecbur oldılar Qırımdan çıqmağa, bu mobilizatsiya olmağaylar. Yüzlernen, biñlernen bizim ana-babalar, qarbaba-bitalar yürekleri ağırıp, hastalanıp, qasevetten böyle alğa qaldılar. Ebet, yaşlarımız da böyle yaşayışten bir perspektiva körmeyler, ne oqumaqtan, ne çalışmaqtan. Hepsiniñ yüregine ne zaman eski zamanlar qaytacaqtır, ne zaman normal böyle bir yaşayış başlacaqtır dep. Bu keçken sene öyle keçti. Ana, endi 23-nci senede büyük ümütimiz bar. Endi duyamız, nasıl azırlıqlar yapılğanın, köremiz, qaysı ükümetler neler bizge bereceklerini, nasıl yardımlar yapacaqnı, yapacaqlarını, o quvandıra. Böyle men tüşüncem bar, tek menim degil, bütün halqımıznıñ öyle olmalıdır. Bu sene mutlaqa soñuna barmasdan evel Qırımnı, Ukrainanı işğallardan Ukraina küçleri boşatacaqtırlar, dep ümüt etemiz. Sizce bu askeriy yolnen mi olacaq? Añlamadım. Askeriy yolnen mi olacaq, arbiy yolnen mi olacaq? Ebet, bilesizmi, şey, çoq böyle politikler, analitikler qonuşalar, bir askerliknen basıp almaq ve diplomatiknen çalışmaq deyler. Mümkün em askerliknen, em böyle arbiy basqınlarnen, em diplomatik, onıñ artından diplomatik olacaqtır. Diplomatik ögüne ketip olmaz, dep men sayam. Çünki diplomatik ögüne ketip olsa edi, onı çoqtan Ukraina ükümeti becerir edi. Ne qadar tırıştılar, ne qadar Avropada, Amerikada körüşmeler yaptılar, amma o olmacaqtır. Birinci, arbiy basqınlıq yapmaq kerek, bu topraqlarnı boşatmaq içün cenkler olmaq kerek. O, o zaman bir vaqtı kelgen soñ tek Rusiye taraftan teklif olmaq mümkün, olar añlasalar, olar endi cenkni yeñdirgenlerin duysalar, halqı anda ayaqqa tursa, politikler, elitalar da añlasalar, o zaman diplomatik yol başlacaqtır. Belkim o, bilesizmi, işğallarnı mutlaqa Ukrainadan epsini çıqarıp da beklemek de kerek olmaz. Bazı duyğularım bar, meselâ, Donbassnı ve Herson tarafların bütün Azov deñizge boşatılıp kelgen soñ, öyle büyük azırlıq olğan soñ, küçler Qırım yanına toplanğan soñ, o zamanda bizge Amerika böyle uzaq atılğan raketalar da berilse bizge, Moskvanıñ merkezine barıp tüşken raketalar, belki de o zaman mecbur olurlar Qırımnı cenksiz boşatmağa. O zaman da boşatmağa azır olacaqlar ve bazarlıq yapacaqtırlar, bu sanktsiyalar qalğan Rusiye üstüne bek çoq ağırlıq, ağır tüşmegeli. Amma sizce, sizce böyle variantta Putinniñ rejimi saqlana bilemi ya da artıq Putinniñ bu çıqqan yolğa artqa adım yoqtır? Putin rejimi endi ğayıp olacağın er kes azır. Oña kimse razı olmaz Putin rejimi qalğay. Birincide böyle cenklerni yeñip başlağan soñ, Qırımğa yaqınlaşqan soñ andağı generalları bile, elitalar, halqı bile, belki de, añlarlar Putin rejimi ne alğa ketirgen bu Rusiyanı da, onı olar bir şey etip deñiştirirler. Ya öldürirler, ya tutıp qapatıp onı Ukrainağa berirler, Gaagada mahkemeye, mahkeme tübüne tüşkey, ya da Ya da qaçar, qaysı bir ükümetlerge saqlanır, özüniñ canını saqlatmaq, saqlatmaq içün. Tek bu, böyle olmaq mümkün. Amma Putin rejimi. devamı olmaz. Em kimse böyle cenkniñ bitişine razı olmaz. Ne Avropada, ne Amerikada, Ukraina bek keskin razı olmaz. Ondan başqa Rusiyeniñ içine ruslardan başqa bayağı milletler bar. Kazan tatarları, Ufa tatarları, Kavkaz tatarları, etot, Kavkaz halqları, Sibiriya, Ural, o halqlar da anda ayaqqa turmağa azır olacaqtırlar. Eger bugün olar yuqlap turğan kibi olalar, özlerini alıp baralar, tek istemegenlerine degil, qorqqanlarından ve bu Putin rejimi, FSB, spetsnaz küçleri olarnı öyle bir qaviy tuta, anda olar bir organizatsion işler beceri bolmaylar. Amma da Qırımğa bizim ükümet, Ukraina ükümeti yaqınlaşqan soñ belli olacaq, Qırımnı qaytarmağa şansları olacaq cenksiz ve Putinni qaçırtmağa yol berecektirler. Amma Rusiyada asla başqa bir politik başlamaq kerek. Eger oña razılıqnen bir ne yol tapmasalar, anda bir, ebet, bu grajdanskiy voyna deyler, böyle cenkler, qalabalıqlar başlacaqtırlar. Çünki biz köremiz, bugünge bu ÇVK Vagnerden başqa daa bir ermeni familiyası anda, o da bir ÇVK yapa, Kadırovnıñ armiyası bar, daa neler çeşit Patruşevniñ özüniñ küçleri bar, olar episi bir-birinen başlaycaqlar qavğa etip, Rusiyeni bölüp, özüne olğan baylığın bölüp almağa. O zaman da, ebet, cenk başlaycaqtır. Olarnıñ arasına da böyle cenk başlağan soñ, anda başqa halqlar, milletler de tınıp oturmazlar, olar da ayaqqa tururlar. Er kes özüniñ ükümetini saqlamaq içün cenk etecektir. Er kes öz ükümetini qurmaq içün cenk etecektir. Ana, tek Rusiyeniñ, ufaq Rusiyeniñ içine bular, oligarhlar bölüşip, bir yañı bir demokratikke uşatqan bir yol alacaqtırlar. Çünki olar añlacaqlar, eger demokratik bir yolnı almasalar, bu sanktsiyalarnen olarnıñ baylığını da epsini yoq eterler, özlerini de yoq eterler. Ya böyle bir felsefiy, felsefiy bir sual berecem öyle olsa, sizce yahşı rus barmı? Yani Putinden soñra kelecek insanlarnıñ imperialist olmaycağınıñ garantiyasını kim bere bile? Rus milleti yahşı demek mümkün degil. Rus milleti, bilesizmi, bu russkiy mir dep tırışalar, bu lozungnı alıp, olarnı kötertmege isteyler, amma o halqı mal kibi. Olarnı qayda alıp barsa çoban, anda da baracaqlar. Yana da halqnıñ içine demokratik böyle küçler çalışıp olmadı. Belkim Rusiyeden çıqqan bir liderler olsa, kelseler, çalışıp başlasalar, belkim bir koalitsiyalar qurıp başlarlar, oña yol berilse. Amma da bu, aytam, bu Vagner gruppalar kibi, olar başlaycaqlar bu bölüşmeni, amma rus halqı qoşulacaq de o bir gruppağa, de bu gruppağa, bek böyük cenk çıqsa, bir-birini qırıp, yana da bir nege, yolğa kelmege mecbur olacaqlar. Çünki cenk soñ, eto, er zaman cenk olıp olmuyor, onıñ bir soñu olmaq kerek. O zaman belki pişerler. Halqı, halq deyim, ruslarğa da halq demege de tilim aylanmay, çünki o bir halq degil, bir masqaralıq, bir. Bu dünyada eñ masqara halqı olmalıdır, dep sayam. Ya Qırımnı alacaq olsaq, Qırımğa bu sekiz yıl devamında kelip yerleşken, yaşamağa devam etken em ruslar, em de Ukrainağa, halqımızğa ihanet etkenlerniñ aqibeti sizce nasıl olmalı? Birincide, Qırımğa yaqınlaşqanda ükümet Azovğa, Ukraina Azovğa çıqsa, Qırımğa yaqınlaşqanda bu işğalciler başlaycaqlar Qırımdan çıqmağa. İşğallernen çalışqan adamlar başlaycaqlar çıqmağa, qaçmağa andan. Kelmeler anda 600 biñmi, bir millionmı halq, olarnıñ çoqusı çıqacaqtırlar andan. Qalğanlarında Qırımğa kirgen soñ, Ukraina askerleri Qırımğa kirgen soñ ve OBSE, OON küçleri kirgen soñ, men ümüt etem, olar da qoşulıp kirerler, bir büyük bir qalabalıq olmağayında, o kelmelerni epsin qalğanların böyle yollatmaq kerek, olarnı epsin çıqartmaq kerek. Çıqacaqlar anda köpürniñ o tarafına, eger o köpür de qalsa, ve istegenler Qırımğa kelmege başlacaqlar, Ukrainağa soravlar yazmağa, soñ Ukraina devleti yuridik taraftan baqacaq, mümkünmi o qorantanı, meselâ, Qırımğa qoymağa ya mümkün degilmi? Men belesem, anda razı razılıq bek az adamlarğa kelir ve andan kelmege, Qırımğa yaşamağa da böyle avesker qorantalar da olmazlar. Yaqın on yıllarnen ya da 50 yılmı olar kelmege istemezler, çünki kelip Ukrainada rus adınen ukrain halqınıñ qanın tökken soñ, olar saqınırlar kelip Ukraina topraqlarına kelip yaşamağa. Em doğru da yaparlar, çünki o unutılmaz. Ana-babalar, ballar, babaların coyğan ballar, olar unutmazlar. Ana olar ösüp qartaymağance mında rus qoqusı olmaz, rus lafı olmaz. Onıñ içün kelmeler episi çıqmaq kerek, em çıqarlar, aqılı yetmegenlerge yardım eterler. Kim qurşun alıp, tüfek alıp Ukraina ordusına qarşı çıqsa, olarnı ğayıp etecekler. Em kimse da olarnı asla acımaz. Acığan, acılğan adam olmaz. Kim qarşılıq yapacaq, olarnı ğayıp etecekler. Onıñ içün o zaman bizim çoq bir analitikler, blogerler er zaman teklif eteler, mına vaqıt bar, çıqıñız. Vaqıt bitmegence o kim işğallarnen iş tuttı, qaçıñız asla Rusiye tarafqa da, coyuluñız, özüñizniñ canıñıznı saqlañız. Qalsañız, mahkemege tüşeceksiñiz. Mahkemeden evel eger qarşılıq yapsañız, qurşun aşacaqsız, öldürileceksiz. Ana böyle printsiplernen Qırımğa qısmet olsa, Qırımnı boşatacaqlar. Ya mına Qırım içerisindeki protsessler aqqında aytacaq olsaq, demek, bu sekiz yıl devamında çeşit türlü devlet, rus işğalci devlet strukturalarında insanlar çalıştı. Yani, sağlıq saqlav sistemini alacaq olsaq, hastahaneler bu bir, amma uquq qorçalayıcı, polis, demek, mahkeme, prokuratura ve ilâhre, bunlarda sadece, demek, Ukraina vatandaşları olğan etnik ukrainliler ve ya ruslar degil de, Qırımtatarlar da bulunğan ediler ve bu biñlerce insan, siziñ fikriñizce, bu kibi işğalci devlet strukturalarında çalışqan semetdeşlerimizni ne bekley, yani şimdi? Men çünki bilem, bir çoqları bu suallernen meraqlana, ne yapacamız dep, zira bu bizim meslegimiz, çalışmaq mecburiyetinde edik dep aytalar. Amma bu biñlerce. insan ve tabiy ki, Ukraina qanunları kelecek anda ve iç kimse farqlanmaycaq, menim añlağanıma köre. Siz nasıl köresiñiz bu protsesslerni? Ebet, bu sualiñiz de pek qasevetli, onı da tüşünemiz. Menim fikirimce, kim işğallarğa propaganda işlerine çalıştı, kim işğallarnıñ böyle silovoy strukturalarda halq halqqa qarşı çalıştı, kim hapislerge alıp adamlarnı qapattı, olarnıñ işi çataq olacaq. Amma da hastahanelerge çalışqan soyları, mekteplerde çalışqan soyları, ebet, olar mecbur oldılar çalışmağa, çünki anda yaşamağa bir yerden qazanmaq kerek ediler. Ondan başqa o mekteplerde, o hastahanelerge bizim halq da barıp oqup ve tibbiyat yapıldı. Onıñ içün olar, olarnı bir, ebet, sıradan keçirip, baqıp, kim nasıl iş alıp bardı. Men, meselâ, prokuraturalarda ya da polislerde, meselâ, GAİde çalışqan polis öz işinen Ukrainağa nasıl çalışa edi, meselâ, öyle de çalışıp ketken soñ, Olardan bek böyük soruv olmamaq kerektir. Ebet, artıq poliste olar çalışmacaqtırlar, başqa işler qıdıracaqlar, işten olar mutlaqa çıqarılacaqtır. Yani böyle lüstratsiya olmasımı kerek? Ebet, ebet, lüstratsiya olmaq kerek. Amma olarnıñ eger cinayet işler yapmağan soylarına, olarğa bek ağır mahkemeler ya neler çıqarmamaq, ya hapisler. Bazıları bir hapiske de belkim bir ne keliş Ukraina qanunı boyu bir neler yapsa, böyle ağır cinayetlik degil, ufaq-tüfek, olar belkim hapiske de tüşip oturıp çıqarlar, öyle de olmaq mümkün. Amma mutlaqa olarnı episini toplap bir yerge atmaq, öldürmek, men belesem, öyle işler mümkün, yapmağa mümkün olmaz. Amma propagandağa çalışqan soyları Qaysı millet olsa bile, olar vaqtına andan qaçmasalar, olar cezağa, hapis, ne, mahkemege tüşecekler ve mahkeme qararını çıqarıp, ebet, mutlaqa hapislerge tüşecektirler. Başqa türlü olarnıñ yolları yoqtır. Amma qalğanımız, halqımız çoq bek böyle ükümet işlerine çalışqan, meselâ, çeşit ükümet işlerine yapıldı, meselâ, topraq nelerine, bu selsovetlerce çalışqan, eger halqlarğa hiyanetlik yapmay, tek bu professional işlerini yapqan soyları, olarnı böyle baqıp çıqıp, lüstratsiyadan keçirip, belki öz işlerini de qaldırmaq mümkün olacaqtır, dep tüşünem. Ya mına ihanet etken bazı qırımtatar siyasetçileri ve Milliy Meclis azaları, siziñ fikiriñizce, Qırımnıñ işğalden qurtarılmasını bekleyceklermi ya da olar çoqtan Qırımdan qaçacaq? Añlap olmadım. Eşitesiz, alo? E, e, buyur. Ya men deyim, bu, demek, ihanetçi olğan Milliy Meclis azaları, qırımtatar siyasetçileri şimdi Rusiyege, demek, çalışqan, Putinniñ elini falan öpkenler, sizce, olarnı mesüliyetke çekme ihtimalı olacaqmı ya da olar Qırımnı terk etip qaçacaqlar? Ya tutıp olamaycaq Ukraina olarnı. Öyle soyları yana da yapqan işlerine bağlı olacaq. Bazıları bar, olarnıñ propaganda işlerine çalıştılar, olar alıp cemidanlarınmı ya nelerin, ayaqqapların, çizmaların qaçmaq kerekler. Çünki olar ağır cinayet qanunlarına tüşecekler. Amma bar böyle bir çekilip qoşulmağan soyları, añlaysızmı, olarnı tımpıs oturğan soyları mecliske. meselâ, qoşulmağan soyları qorqup, olarnı Qurultay toplaşıp, olar qarar çıqaracaqtırlar. Ebet, olar artıq Mecliske bir zaman kirip olmaycaqlar. Olarnı, öyle soylarını tek masqara yapacaqlar. Öyle, öyle neler de olabilir. Amma hızmet etken soyları, amma propagandağa kirişken soyları, amma anda işğallarnen körüşüv, biri kravat bere, biri qalpaq bere, biri de Allanıñ adınen halqımıznı yoldan burmağa tırışa, bu Rusiye içine, olarğa, olarğa böyle qolaynen qutulmaq olmaz, dep tüşünem. Bu menim özüm fikirim, ebet, Qırımğa kelgen soñ Ukraina qanunları bar, Ukraina qanunı boyunca er şey baqılacaq. Amma halqımıznıñ işi, yañı Qurultay keçirgen soñ, saylavlar keçirgen soñ, olar qarar çıqaracaqlar, er bir böyle bizim halqımızda tayğan soylarına, ebet, öz bir qararlar çıqaracaqtırlar. Evet. E, bizim şahsiy Qurultay seçimlerimizde de, añlaşılğanına köre, böyle lüstratsiya olması kerek olacaq. Mutlaqa. Şu, men belesem, lüstratsiyağa çoq ne olacaqtır. Men bu problemanı böyle açıq efirde bek açıqlamağa, laf etmege istemeyim, bilesizmi, oña bir nem bar, çünki bu Qurultaynıñ işi. Qurultay toplağan soñ, toplanğan Qurultay toplaşuvına er kim öz fikirin aytıp bile, öz faktların aytır, o zaman Qurultay bir çezmeler berecektir, dep öyle tüşünem. Ya mına, siziñ fikiriñizce, Qırımnıñ statusı meselesi artıq Qırım qaytqanından soñramı ya da şimdimi muzakere etilmesi, laf etilmesi kerek? Zira şimdini alacaq olsaq, bu mesele köterilmey şimdi. Men bilesem, ebet, ister edim, birincide, Qırımğa kirmezden evel bizim statusımız yerine ketirilgey, milliy avtonom respublika Qırımtatar Milliy Avtonom Respublikası Ukraina içinde. Bu qarar çıqarmaq kerekler. Oña, buña da, ümüt etem, ükümet vaqıt tapıp, qarar çıqarıp, kirgende biz bu azırlıqlarnı yapıp başlaycaqmız çalışmağa ve bütün anda andağı yaşağan başqa milletlerge de demokratik garantiyalar berecek biz, tamırlı halqmız. Çünki eñ doğru yolnı anda çalışmasın, Qırımnıñ kelecegin güzel, doğru yolğa qoyacağın tamır halqtır. Kelme adamlar ne qadar anda yaşasalar da, olar onı öz topraq dep saymaylar, onı bir raatlanma ve biznes bir yer sayalar. Onıñ içün Tamır halqqa mıtlaqa bu avtonomiya berilecektir. Nasıl olmaq kerek bu avtonomiya? Çeşit modeller bar. Men yaqında baqtım, meselâ, Tayvan, Tayvan öyle, onıñ böyle toprağı 36 biñ kvadratnıy metr, metr kare. 36 biñ. Qırım, onıñ içine 23 million adam yaşay. Qırım 27 biñ metr kare. Ana, on, on biñ, 9 biñ metr azca Tayvanda. Eger Tayvanğa böyle proportsiya baqacaq olsañ, bizge anda aman-aman 17 million halq yerleşip, böyle Tayvan kibi bir ükümet olmaq mümkün, öyle bir respublika olmaq mümkün. Onıñ içün Qırımda topraq azdır ya yetişmez demek keregi yoq. Qırımnı birinci yerde qoymaq kerek, turizm çalışqay. Ana, Tayvandan ögrenmek kerek ve Amerika ükümetleri yardım etkeyler bizge böyle bir fabrikalar, mikroçip fabrikaları qoymaq kerek, qurmaq kerekler, halq çalışqay ve ne, selskoye hozyaystvo dep, bu taraftan. Çöllerimiz bar, anda çalışmalar yapmaq. Mına, men böyle üç taraflı bir perspektiv körem Qırımda, amma mutlaqa politik taraftan milliy, qırımtatar milliy avtonomiyası olmaq kerek. Onı şimdi Ukrainada ket-kete bizim tarafdarlar qoşulalar, añlaylar, duyalar, Qırımnı saqlacaq tek qırımtatar halqıdır. Çünki başqa halqlar böyle on dördünci seneden başlap böyle bizim halqımızdan çoqluq olıp öyle qarşılıq yapıp olmadılar, becermediler, em becermege de tırışmadılar. Amma bizim azlıqnen ne qadar qarşılıq yapıldı. Bizim azlıqnen çoqluğı hapislerde bizim halq tüşti. Onıñ içün bizim halqımız kösterdiler, ne qadar bu Rusiyanı sevmeymiz, istemeymiz ve ne qadar biz Ukrainanı sayamız ve beraberliknen yaşamağa isteymiz. Siziñ fikiriñizce, ukrain siyasetçileri bugün bunıñ farqındalarmı artıq? Ket-kete çoqlaşalar, bilesizmi, başta bu problema böyle açıqlap laf etilmey edi, amma şey pek çoq analitikler böyle açıq çıqışlarda bile çıqıp bu lafını eteler. Soñ bizge endi birinci adım yapıldı, prezident tamır halqnı saydı ve mına bu cenk zamanına da çıqışlar yapqanda er zaman bizim halqımız içün söz aytıldı. Qırım platformasına bizim halqımız ortada edi. Ondan men duyuşım, ükümet de olarnıñ içine de bu azırlıq ketedir. Zelenskiyniñ Alla sağlığın bersin de, soñunare bu işni becerip çıqaracaqtırlar. Eger bizim halqımızğa kim de tırışsa, böyle avtonom ükümeti, respublikası Ukraina içinde bermeycek olsalar, olar uçacaqlar Rusiyağa. Rusiya bile ne içün Ukrainağa basqın yaptı? O, Ukrainanı ükümet saymadı. Olar ufaq ruslar dedi, olar asla ükümet yapıp olmaycaqlar, olarnı dağıtıp qoşmaq kerek ruslar tübüne, anda yaşasınlar dep, böyle cenk başladılar. Eger Ukraina olarğa baqıp, bizge böyle qarşılıq yapsa, aynı Rusiyağa uçacaq. Añlaysızmı? Dünya olarğa nasıl közlerinen baqacaq? Avropa ükümetleri nasıl baqacaqlar? Bu, böyle er zaman bu terazige qoyup, er kes onı añacaq, nasıl olıp Ukraina Rusiye basqınlığına qarşılıq yapıp, öz ükümetini saqlamaq içün tırışıp cenk etti, ya ne içün de şey qırımtatar halqına basqın yapılacaq da, ya olarnıñ yolları açılmacaq, amma qırımtatar halqı ekinci taraftan da eñ bir işançlı halq özüniñ toprağına Qırımda olacaqtır. Eñ işançlı halq. Eger onı bu bizim milliy avtonomiya berilgen soñ, bir zamanda Qırım taraftan Rusiye böyle gizli kirmeler olmaz. Kirecek olsalar bile, tek cenknen kirip olacaqtırlar, tırışacaqlar. Birinci qarşılıq oña bizim halqımız yapacaqtır. Çünki o zaman bizim halqımız da çalışacaqlar armiyada, SBUda ve polislerde ve bu gizli Qırımnı boşatmaq, tapşırmaq öyle iş keçmez. Onı ukrainler de duyalar, bileler. Endi episi, men bilesem, onı añladılar. Tek bir mehanizmler çalışmaq kerek, oña şey, bu ağır zamanlarda bek çoq böyle qulaq asmaylar, amma da Yana da şey bir ögge adımlar başlasa, bizim taraftan da o er yerde aytıla bu laflar. Bunı aşıqtıracaqmız. Bu Qırım platformasına bunı yana köterecektirik. Qısmet olsa. Avtonomiyanı Qırımnı boşatmazdan evel qanun boyunca berilmek kerek. Amma Qırım boşatmazdan evel dep aytasıñız da, istihbarat artıq yazda Qırımda olacağımıznı ayta. Bu aqta ne tüşünesiz? Ebet, men de böyle işanç taslayım. Men asla iyül ayı dep tüşünem, bilmem. Vozmem bir tüşüncelerim boyunca, ebet, yañılmaq da mümkün. Mına yıllarnen keçti, ep yañılıp keldim, onı da men bilem. Amma şimdi taslayım böyle bir işanç, yazda mıtlaqa kirecektir, Qırımnı işğallardan boşatacaqtırlar, çünki Amerika, Lloyd mına üç-dört ay evelisi açıqtan ayttı, biz qışta böyle bir ücüm yapmacaqtırıq, yapılmacaqtır dep, amma azırlıq tutıp Ukrainağa baarniñ soñuna böyle büyük bir kiriş cenk neden quvetlettirip, Ukraina orduları ögge ketip, bütün bütün Ukrainanı boşatmağa azır olğanlarını bildirdi. Men oña bir işanam, em bugünde körem, mına, böyle bir haberler kele, mına, bugünde 20 biñ bizim askerler Avropa, Amerikada azırlıq keçip, ögrenip, daa bugünge, amma daa bir qaç ay içinde ne qadar biñ, on biñlernen azırlıq kete, anda oquylar, olar azır, azır askerler, olar kelgen soñ, isteseñ, uçaqta uçacaqlar, tanklar aydaycaqlar, raketalarnı çalıştıracaqlar. O zaman bir azırlıqnen basıp işğallarnı attıracaqtırlar. Amma böyle Rusiye quvetleriniñ mında armiyasını baqqanda, mına bazı neler peyda ola efirde, olar raatsızlanıp içkige uralar, olar içeler, olarnıñ öyle bir adetleri bar, ana, er er kün içeler, içip, içip, anda özlerine bir ne qorquvdan saqlanmaq içün alıp baralar. Bizim Ukraina armiyasına da bazı yerlerde belki öyle oladır, amma onı keskin baqalar, çünki Amerika, Avropa printsipleri ordusına askerler içkige ursalar, öyle ordunı olar tutmaylar. Onıñ içün olarnıñ bir printsipleri bar, eger onı duysalar, Ukrainağa bildirecekler ve Ukraina generallarını bu tarafnı doğurtıp, böyle içkicilik olmağay ve azırlıq olğaylar, rus askerlerden quvetli olğaylar, ebet. Bu rus ordusı, rus askerleri sizge bu sene nasıl köründi? Yani siz bekley ediñizmi olarnıñ bu qadar aptalca ola bileceklerini? Yoq, o qadarlıq beklemey edim. Bilesizmi, biz bir zamanlar Sovet armiyasında hızmet etken edik. Amma yana da böyle bir baqsañ, men bir desant polkuna karantinde oldım, anda hızmet etmedim, amma kördim azırlıqların, nasıl olar azırlıq keçireler. Ebet, böyle bir quvetli küçler dep tüşüne edim. Amma olarnıñ quvetli soyları da endi Ukrainağa bu 9 ay içinde çoqusı endi ğayıp oldılar. Mına bugün şey Rusiyadan böyle haberler kele, grajdan этот uçaq uçaqçıların toplap bu istrebitellerge uçurtmaq içün toplaylar. Ne içün? Olarğa yetişmey endi bilgili adamlar. Eger grajdan aviatsiyasından mında adamlarnı alıp qoysalar, ana, grajdan aviatsiyası da çuqurğa batacaq, azırlıq yoq, o tek bir tarafını aytıla, amma er tarafı böyle zayıf. Professional taraftan böyle azırlıq o qadarlıq yoqtır, çünki korruptsiya degen şey anda bek büyük, ondan Rusiye hutalı bolmay. Bizde, meselâ, Ukrainada korruptsiya birinci duşmanlıq dep Amerika, Avropa ükümetleri ortağa qoydılar. Ve bizde kim korruptsiyağa bir işler yapsa da, tutulsa, o tez-tez cezalanıp yoq olacaqtır. Hapislerge mi, bilmem nasıl, qaç yıllar berecekler, olarnı ğayıp etecekler. Çünki korruptsiya eñ bir ağır bir ükümetke zarar ketirgen küçtür. Amma Rusiyada korruptsiyada bu olar korruptsiyanen yaşaylar. Bütün bir bütün bu elitalar özleri paranı çalıp, soñ etrafına da toplanğan adamlarğa bu çal çal paranı çalmağa, hırsızlamağa yol açalar da, olar ana onen bir böyle bir struktura, korruptsiya strukturası tizdiler. Amma o korruptsiya strukturası para çalmaqtan başqa bir şey beceremey. Em onı duydıq, kördik. Böyle bir yıl keçmedi, olar raketleri bitti, başladılar qıdırmağa, çeşit devletlerden raketalar, dronlar alıp, özleriniñ azırlığı yoq eken. Ne içün yoq? Paralı anda çıqqan Oña berilgen paralarnı olar hırslandı ve olarnıñ armiyaları böyle bir alda qalğanları belli oldı. O bizge, Ukrainağa bir taraftan yahşılıq oldı, olarnıñ ne qadar küçleri az olsa, o qadar Ukraina tezce olarnı yeñecektir. Şimdi olar tırışalar bu mobilizatsiya yapmağa, haberimiz hepimizniñ bar. Putin mına otuzına ğaliba dekabrde yañı yıl çıqışına endi açıqtan ayttı, cenk etemiz dep, cenk sözün aytıp ortağa qoydı. Endi cenk degen soñ, endi mobilizatsiya başlaycaq. Bilmem nasıl, böyle totalnıy mobilizatsiya yapacaqmı ya da azçıq-azçıq, amma mobilizatsiya yapacaq. Em şimdi endi haberler kele, Qırımda povestkalar taşıylar, anda mobilizatsionnıy bu protsess başlandı ve Mına, böyle haberler de etilgen edi, aftanıñ soñuna emi ne, olar sıñırlarnı qapatıp, kimsani çıqarmayı başlacaqlar bu işlerni, yaşlarnı orduğa çağırmağa. O bek, bek, bilesiñ, qasevetli bir adımdır. Bizim halqımız Bizim azlıq halqımızda mobilizatsiyağa tüşseler bizim yaşlar ve mında ketirilip, olarnı da epimiz añlaymız, tek mında perspektiv yoq, olarnı tek ölümge ketirecekler, çünki olar ögrenilmegen, bilgileri yoq, Olarnı qarşılacaqlar. Amerika qurşunınen qarşılacaq Ukraina ögrengen neler, askerler, olarğa perspektiv yoq. Men oña çoq qasevet etem. Onıñ içün de kim, bilmem, çaresi bar, nasıl etip bu mobilizatsiyadan saqlanmaq kerek, amma mutlaqa qol alınsa, böyle mobilizatsiyağa barmamaq kerek, barmacam dep, hapısqa qapatılacaq, oturacaq, işğal, bu işğallarnı Ukrainadan boşatqancez, ebet, sabır etecekler hapislerde canını saqlap, o zaman da. Rusiyanı yıqılğan soñ, olarnıñ epsini, epsini azat etilecek kerek. Birinci yerde o problem çıqar. Amma ölümden qurtarılmağa böyle bir yollar, bir yol bar, anda mobilizatsiya olmacaq, barmacağın, barmasınlar. Em ana-babalar da tüşünsinler, bazı belkim yaşlar hanı oynay, belkim men barırım da, qaytırım da dep tüşünedir. Yoq, anda barğan soñ qaytmaq olmaz. Ya, mına şunı soraycam, tahminen beş daqqamız bar yayınımıznıñ yekünlenmesine. Körüne ki, bugün Ukrainanıñ tarafında bütün demokratik dünya tura. Bütün böyle tsivilizovannıy mir dep aytamız, bu, demek, uygar dünya tura. Ukrainanıñ tarafında. Rusiyeniñ tarafında ise şimdilik kimse yoqtır, sadece işte İran bazıları da destek ete silâhnen, dronlarnen ve saire. Siziñ fikiriñizce, artıq bu başqa otoriter, avtoritar, totalitar devletler Rusiyeniñ bu cenkni ğayıp etkenini körgende, Rusiyeniñ tarafına keçip böyle üçünci bir dünya savaşı başlay bilemi, Çin meselâ, İran tamamen qoşulsa, ODKB işte devletleri qoşulsa ve ilâhre. Añladım. Bilesiñ, birincide eñ büyük havflılıq Çin taraftan bar edi. Amma mına yaqınlarda körüşken körüşkende Rusiye gazetleri yazdılar, ana, voyenno-promışlennıy sotrudniçestvo dep netildi, ayttılar. Amma soñ bir ne bar, Amerikadan bloger, o dedi, Çin gazetlerin baqtım, anda voyenno-promışlennıy sotrudniçestvo Rusiyanen söz yoq. Ekonomiçeskoye, kak sıryevoy, böyle neft, gaz almaq içün böyle añlaşmalar Çin yaptı Rusiyanen. Amma silâh berecek közü yoq olarğa, em yardım etmeycekler. O birinci havflılıq o edi. Ekincide, mına Estoniya, mına keçken sene 1% VVP-sinden Ukrainağa yardım etti. Onıñ VVP-si 36 milliard, bir şey degil asla, böyle baqsañ, ufaq ükümet. Amma o bir protsentin berdi, o 362 million dollar Ukrainağa berdi. Bugün Amerikada VVP 23 trillion. Eger o 1% berse Ukrainağa, 1%, o olacaq 230 milliard. Eger böyle paranı bir kere netip qarar çıqarıp çalıştırsalar, ana, bitti, cenk yeñilecek. Rusiyeniñ bu büceti, voyennıy bücet deyler, 30 ne, 65, 65, 66 milliardqa yaqınlaşa, Ukrainanıñ on milliardqa yaqınlaşa. Ne qadar bizim bücetimiz, ükümet büceti az, şey, 56 milliard er yıl, meselâ, Rusiyağa baqqanda, Ukrainağa tek armiya içün berilmek kerek. Ükümetler yardım ete, Amerika bere para, Avropa bere, amma o para episi armiyağa keçmey. Er kes, er şey bu fabrik, zavodlarnı çalıştırmaq içün degil, Ukrainanı özüni de tutmaq içün, ekonomikasın, aylıqlar, pensionlarğa, hastahanelerge, mekteplerge, mına svet deysmiz, oña da para kete, çoq kete. Onıñ içün şey, birinci tüşünmek kerekler, bu tek silâh içün para ayırmağa, ayırılğan paralardan mutlaqa Ukrainanıñ silâğı, silâhqa berilgen para Rusiyeniñ bücetinden ziyade olmaq kerek de, o zaman çoq büyük şans bizde olacaqtır tezce bu cenkni bitirmege. Amin. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, ATR ile oluñız, körüşkence.